Witajcie, są we Bytomiu, we Bojten. Jeżech na Marktplacu, a na Marktplacu je Weihnachtsmarkt. Ja od 1 grudnia do 22 grudnia drugi raz po dłuższej pauzie. A ta tradycja Weihnachtsmarków bierze się ze niemieckiej kultury. Bytom to też miasto założone na niemieckim zakonie, na magdeburskim zakonie. 1254 rok, 3 lata starsze od Krakowa. Ja latoś mamy 770 lat. Bytom ma wielki potencjał. Bytom ma srogi Marktplatz. I tutaj richtig werci się przyjechać. Od 1 do 22. Dzisiaj mamy 22 grudnia, ostatni dzień tego jarmarku. Co tutaj proponują? No, te iluminacje. To jest przede wszystkim to, czym Bytom może się poasić. Jest padze deszcz. Nie ma śniega, jest deszcz, pogoda jak na podzim. No taki mamy klimat na Śląsku. Wiatr srogi, paryzol wywiało. A wiele tutaj kosztuje gliwań. Grzoniec, grzone wino. No tak jak wszędzie. O 18 zł możecie sobie kupić tutaj grzoniec. Tutaj mamy bera, nie wiem co on znaczy, no ale Bruno jest morot bery, przaje berą, mo trochę tych berów i tuli je w autoku też mu i już Bruno jakieś dźwięki wydawał na bery. Idziemy dalej. Sztandów nie mamy za wiele, po ranoście, 2 już zawrzyte, no ale nie ma nic śląskiego. Naprawdę nic. Nawet żadnych śląskich krupnioków, rzymloków to jest gańba. Za to mamy po lewej tutaj jakieś madziarskie one. No ja, no mam rod, dobre, no ale kiedy były Madziarach, niech i będzie madziarskie, no ale kaj mamy śląskie, dyć to jest śląskie. Ja wiem co, te Bytomi mamy dzisiaj lewowioków, wymiana po 45 roku, szekulada, domowe polewki, a grill, bigos, no i pieronie. Jak szajbnięte, żaden krupniok, ja mamy krupniok, no ale to jest polski krupniok, to nie ma. Krupniok śląski to jest jakoś kaszanka, pieronie. Wiele to kosztuje 20 zł za wóżdż, szajbnięte kiełbasa, a ze Rzymu on też 20 zł, to już Rzymła je gratis. Ja no i tutaj co kejzy, syry ze Podhala, nie żadnych Beskid, nie żadnych Wisła, Ustroń. I no, Podhale, no kajmy są, no dyśmy są na Śląsku. Gańba, nie podoba mi się to. Naprawdę te 3 jarmarki podsumuję tak. Pierwszy plac Nikisz, drugi plac Katowice, trzeci plac Bytom. Na drugi rok zaś wam pokorza jakieś jarmarki, mam nadzieję. A to wszystko to jest dzisiaj preludium, bo my będziemy na drugi rok, na bezrok tutaj realizować po Bytomiu. Ambitnie, chcę 10 tajlików złonaczyć. I będziemy tutaj we mieście, który ma wielki potencjał, który jest zaniedbany. Wydają co najgorszy plac na Śląsku, ono i wecołki dzisiejszej Rzeczpospolitej. Tak go dają, no ale to nie ma prawda. Miasto zaniedbane, ale można zmajstrować z tego perełka. Ja, słuchajcie, Bytom, Bojten, to są place ze średnich stoleciów. Bytomskie księstwo dyć pierwsze, które w 1289 oddało ledny hołd czeskiemu królowi. Ja, Bytom, fest, mam rod ten plac, fest sprzyja temu placowi
i będziemy tutaj realizować. Ja się boję trochę tych talików, boję się, co nie podołam, no ale chcę na tak akuratnie festo rozłonaczyć i pokazać wam ten bytom. Bycie ze mną, abonirujcie mnie, filujcie na Facebooku i Instagramie. Widzimy się za tydzień.